Хотим, чтобы ваши дети были здоровые, сильные, чтобы они были умненькие, чтобы вас радовали. И, ну, я вижу, что у вас большое счастье. Падчас акцыі Аксану Думку ўжо выпісалі з радзільнага дома, але распашонку вышыванку падарылі і яе дзіцяці. У Аксаны гэта ўжо пятае дзіця, і яна жадае ўсім жанчынам адчуць шчасце стаць мамай. Кажа, што яе мара здзейснілася, цяпер у яе паўнавартасная сем'я. Благодарна всем, кто был рядом, персоналу, Всевышнему, который сделал меня такой счастливой женщиной, мужу, без которого я бы, наверное, не решилась на этих 5 замечательных ребятишек. Такую акцыю Рэспубліканскі саюз моладзі праводзіць трэці год запар. Яе асаблівасць у тым, што вышыванкі дарылі толькі тым немаўлятам, якія нарадзіліся на дзень моладзі. Усяго ж 24 чэрвеня ў Брэсцкім абласным радзільным доме з'явілася на свет 18 дзетак, 7 хлопчыкаў і 11 дзяўчынак. Ежегодно к нам приходит БРСМ, к нам приходят власти города, к нам приходят общественные объединения. Мы очень этому радуемся, потому что где же, как не здесь, проводить эти акции, где начинается жизнь? Всегда издревле вышиванка являлась оберегом младенца. Мы надеемся, искренне верим, что этих ребят, то есть на самом деле будут обходить все невзгоды, и они будут настоящими гражданами страны, они будут здоровы, и у них, у этих детей все будет получаться. Для ўсіх матуль гэтая акцыя вельмі значная і хвалюючая. Яны ўпэўнены, вышыванка будзе сапраўдным абярэгам для іх дзетак на доўгія гады. І ў будучым яны стануць сапраўднымі грамадзянамі сваёй краіны. Как говорится, будущее страны строить молодым, поэтому оно и значит то, что это уже родившийся гражданин нашей страны. З 26 чэрвеня па 1 ліпеня акцыя «Падары нованароджанаму вышыванку» пройдзе ва ўсіх рэгіёнах Брэсцкай вобласці. Ганна Буйкевіч, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».